The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Vaupi ni thum zanlei thong chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Fambawl ka si. Chinram Hakha khuapi ah meihol man chiat thong 40 tiang a man a kai i electric mei le pehtlaihnak phone line an phih dih kong tualchung mi nih an chim. Electric mei hi cu chaw lei ah tower tung a rawk i a hlat ngainak hmun i a ummi a si tikah tlawmpal a rau rih kho men tiah an chim. Electric mei a rat lo caah chumchuannak ah meihol deuh hman a si i chiat thong 40 a phan cang. A tam deuh cu zing ṭuanmi zanlei ei kan si hna caah har kan tong hna. Ṭhal kan chuak cang i a har chin lengmang lai tiah Hakha khuapi um tualchung mi pakhat nih a chim. Hakha khuapi ah hin electric mei sau ngai a rawh cang caah a hlan i meihol man dip khat ah chiat thong 25 a simi kha atu ahcun chiat thong 40 tiang a man a kai cang. Cu pinah pehtlaihnak phone line tel in Wi-Fi internet line zong atu le tu in a rawk. Atu i MPT pakhat lawng a ngah nain phone line a ṭha lo. Internet le bang cu atu tiang hman awk a ṭha lo. Electric mei a rawhnak hi zarhhnih hrawng a si cang tiah Hakha khuapi um tualchung mi pa pakhat nih a chim. Chinram ah internet line an phih ruangah tualchung mi an i pehtlai kho lo. Online in rian an ṭuan kho lo i thawngpang zong an thei kho ti lo i har ngai in an um hna tiah theih a si. Chinland Council chungtel CDF Tonzang ukmi hmunram a simi Chinram chaklei Tonzang khuapi ah CDF Tonzang le ZRA EC karah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Nihin April ni thum zinglei suimilam 11 le 11 hrawngah Tonzang khuapi ah a ummi CDF Tonzang le CNA sakhan cu ZRA EC nih an va kah. Nizan April ni hnih ah Tonzang peng Mualkawi khua i CDF Tonzang sakhan an kah hnuah nihin ah Tonzang khuapi an kah ṭhan tiah theih a si. Tonzang peng cu a hlan ah sac ralkap le ZRA EC nih an rak ukmi a si i a liamcia thonghnih 24 May 23 ni ah Chinland Council ralkap nih an rak lak i hmunram ngeitu CDF Tonzang nih pehzulh in an uk i ukhruainak zong an kalpi. Chinland Council ralkap nih Tonzang khuapi a ningpi in an lak hnuah ZRA EC pawl cu Manipur ramkulh lei ah an zaam i atu hnu ah Tonzang khuapi lak ṭhan i timin CDF Tonzang le CC ralkap pawl cu atu le tu in an kah hna. Chinram thlanglei Kanpalet khuapi ah sac nih nisan April ni hnih chun hnu suimilam pakhat le minute 15 ah jet fighter in voi tam ngai bom an thlak ruangah cozah zung le umnak inn 20 a rawk tiah Kanpalet peng mipi ukhruaitu phu nih an thanh. Sac vanlawng kahdohnak ruangah cun Kanpalet khuapi chungah umnak inn nga penguk zung pariat, Khonumtung Eitta, Rural Head zung hnih, Township Election Commission zung pakhat, Township Sah zung pakhat le Township Project zung pahnih tein zung le umnak inn 20 a rawk. Cu pinah tualchung mi cheukhat hliam a tuarmi an um tiah Kanpalet peng mipi ukhruaitu phu nih an langhter. Kanpalet peng chungah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah i bom an thlak lengmang ruangah tualchung mi cu vanral kongah ralring te um dingin Kanpalet peng mipi ukhruaitu phu nih ralrin an pek hna. Chin Brotherhood le AA ṭangṭi phu nih Mindat khuapi cu a liamcia 2024 December 21 ah khan a ningpi in an lak i a thaizing December 22 ni ah Mindat khuapi pawng Kanpalet khuapi i a ummi sac ralkap pawl cu khuapi chuahtak in an zaam dih caah CB ralkap le ṭangṭi phu nih meithal voikhat hmanh puah hau lo tein a ningpi in an rak lak. Chinram thlanglei Kanpalet, Mindat, Matupi le Palewa peng ah cun sac ralkap an um ti lo i Palewa peng cu Yakhan ralkap AA nih an uk tiah theih a si. Chinram thlanglei Matupi peng ah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcangmi Chin Brotherhood chungtel CDF Matupi Brigade 1 in ralkap pakhat nunnak a liam tiah theih a si. Chinland Defense Force Matupi Brigade 1 ah ram le miphun caah ralkap a ṭuanmi Salai Bungpi Caw cu amah nih bia a kam bantukin sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hrambongh ding le Federal Democracy ramkomh sernak ca i rian a ṭuan cuahmah lioah a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam. Salai Bungpi Caw cu Operation CB Matupi kahdohnak ah hliamfak ngai a pumi a si i CI in an thlop lio nihin April ni thum zinglei suimilam 4 le minute 45 ah a nunnak a liam. Mipi luatnak caah a nunnak dih tiang a peknak cungah CDF Matupi Brigade 1 nih upatnak kan pek i kaltakmi chungkhar an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna tiah Chinland Defense Force Matupi Brigade 1 nih ngaihchiatnak cathanh an chuah. Myanmar ram ah a cangmi lihninh ruangah har a tongmi hna cu Chinram cozah nih ciatsing thongkhat bawmhnak pek an timh hna i minung hawi cung zawnruahnak he bawmhchanhnak pek tikah India cozah le mi bawmchantu pawl cu Chinram cozah ukmi hmunram chungah zalong tein luhchuahnak nawl pek an si pinah humhimnak lakpiak an timh hna kong Chinram cozah in chimnak nawl ngei Dr. Sui Khar nih a chim. A luancia March 28 ni ah a cangmi lihninh ruangah hin Myanmar ram hmunkip ah rawhralnak, thihlohnak le hliamkhuainak a tam i lihninh har tongmi hna bawmhchanhnak lam tampi a um tiah Chinram cozah Foreign Minister Dr. Sui Khar nih a chim. Chinram cozah nih hin a tangka in ciatsing thongkhat kan bawmh khawh hna lai. Tahchunhnak ah hliam a tuarmi minung sizung kal a haumi an si ahcun kanmah nih sizung hmun 18 ah kan on. Cuka ahcun a lakin i thlop khawh a si. Umnak a harsami hna nih kan ukmi hmunram chung i um an duh ahcun kan tawlrelpiak hna lai tiah Dr. Sui Khar nih a chim. India cozah telin mi bawmchantu pawl le zatlang bu hna nih Myanmar ram lei i bawmhnak pek an duh i minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pek dingmi thilri an phurh tikah Chinram cozah nih kan ukmi hmunram chungah zalong tein an lut chuak kho lai i humhimnak ṭha tein kan lakpiak hna lai tiah Chinram cozah chimnak nawlngeitu nih cun a chim. March 28 ni chun hnu ah a cangmi lihninhnak ruangah nihin April ni thum zinglei suimilam 8 tiang cazin lak khawhmi ah a thimi hi 389 an si i hliam a tuarmi hi 4,715 an si. A tlaumi hi 341 an si tiah sac chimnak nawlngei Major General Zaw Min Chun nih media pawl sinah a chim. Lihninh ruangah Sagaing le Mandalay ah inn a cimmi pawl cu mi bawmchantu phu pawl nih an thenhfel lio i ruak an hmuh chapmi pawl an thut maan ngai cang caah a fimtawl a har kong mi bawmchantu pawl nih an chim. Ruak kan hmuh chapmi pawl an thu maan ngai cang i kan fimtawlnak ah a rawkmi zong a um. Ruak khat lak ah kuthruk pakhat lengmang in hman a hau. A rim a chiat ngai caah kuthruk le ruak tuamnak kan herh ngaingai tiah Sagaing khuapi chungah chanchuah rian a ṭuanmi pakhat nih social media ah a ṭial. Mandalay khuapi zongah thenfelnak an tuah khawh rih lonak in a chimmi pawngkal ahcun ruak thumanmi rim a nam ngai caah kal khawh a si lo. Thenhfelnak an tuah zau lo ahcun ngandamnak caah a poi khomi a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Lihninh ruangah har a tongmi hi nuai riat singa thong 60 thong hnih zanga 55 an si i zualral in bawmhchanh an hau. Sagaing Mandalay lampi le hlei a rawh ruangah thil phurh khawh a si ti lo i fuel le thil dang man a kai dih. Sac ralkap nih tilawng le thilphur mawṭaw pawl an phihkham fawn hna i thilri an phurh khawh lo caah eidin tirawl a donghcahnak hi a si tiah NUG nih an langhter. Mandalay le Sagaing ramṭhen chung peng cheukhat ahcun lihninh a fah tuk ruangah leitang in ti a chuak i tikhur ti an reu. Ti muici aa thleng i dinti a har ngai. Sagaing peng ah dinti thiang a um ti lo caah chungtli zawtnak nih a tlunh hna tiah theih a si. State Administration Council SAC nih Myanmar ram hmun kip ah kahdoh an ngol chung kong nizan April ni hnih ah an thanh. Lihninh hartongmi bawmhchanhnak le sakremh ṭhannak rian pawl biatak tein kalpi khawhnak ding le remdaihnak cu i hmaithlak in April nikhat in 22 tiang kahdohnak kan ngol chung tiah an langhter. Asinain atu bantuk caan ah tualchung hriamtlai phu hna nih mipi hmanmi pehtlaihnak lampi hrawh, sac ralkap sakhan le headquarters kah, ralkap thar khawmh le hmunram kauhter tibantuk nan tuah ahcun kan in lehcolh hna lai tiah SSC nih an thanhmi ah an langhter. Yakhan ralkap AA, Ṭa-ai ralkap TNLA le Kokang ralkap MNDAA zong nih lihninh har ton lio a si caah April nikhat in ni 30 tiang kahdohnak an ngol chung kong an thanh ve. NUG cozah zong nih NUG zong nih zarhhnih chung kahdohnak kalpi loin kan i din chung lai tiah an thanh ve. Nizan April nihnih ah sac nih kahdoh ngol chung dingin an thanhmi cu kan rak hmuh ve i hiti an thanhnak cu March 28 ni ah a cangmi lihninh har tongmi hna chanchuah rian ṭuan an duh caah a si ti kan hmuh fian. Cucaah cun KIO KIA zong nih April nihnih in 22 tiang khi mah pumpak ralvennak dah ti lo kahdohnak kan kalpi lai lo i kan i din ve lai. SAC nih an thanhmi tlangcung hriamtlai phu le tualchung hriamtlai phu lawng nih zulh loin SAC lei zong nih an kan zulh ve a hau tiah KIO General Committee nih an thanhmi ah an langhter. Karenni ramkulh hriamtlai ṭangṭi phu hruainak in Bawlakhe le Phasawng i a ummi sac ralkap outpost sakhan pahnih an lak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap 60 leng an thi i hriamnam 40 leng an lak kong Joint Chief of Staff JCS nih an thanh. A luancia March nili thawk in Joint Chief of Staff JCS hruainak in Bawlakhe le Phasawng i a ummi sac ralkap sakhan pawl cu an kah i thlakhat chungah Bawlakhe peng ah sakhan panga an lak khawh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Phasawng peng i a ummi sac ralkap sakhan pahnih zong an lak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap 60 leng an thi i tlaihmi cheukhat zong an um. Karenni ṭangṭi phu nih hriamnam 40 leng le meithal kuan tam ngai an lak tiah theih a si. A luancia January thla thawk in sac ralkap nih Loikaw in Mube khuapi lampi cu uk ṭhan dingah an i zuam i JCS hruaimi hriamtlai phu nih an kham hna i kap hnih kar kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ah cun Karenni hriamtlai phu in ralkap cheukhat nih nunnak an pek ve tiah theih a si. Malaysia ram rianṭuannak hmun pakhat ah rian a ṭuanmi Chin pa pakhat cu inncung in a tla i hliamfak ngai a tuar tiah theih a si. Nihin April nithum zinglei ah riahhmun ah rian a ṭuan cuahmahmi Chin ram Matupi peng Phaneng khuami Pu Van Peng fapa Salai Van Ro Sang cu pe 30 a sangmi inncung in a tla i a pheiruh a kiah caah zualral in sizung ah an kalpi colh tiah theih a si. Salai Van Ro Sang hi innsak rian a ṭuanmi a si. Ruahlopi in inncung i a tlak caah inncung in a tlak caah a pheiruh a kiak. A kut a pel a ruh a kiak tiah kan theih. Rianngeitu nih sizung ah an kalpi colh i a thlop an thlop cuahmah lio a si. Rianngeitu nih a chungle zong thawng a thanh colh hna. Atu ahcun a lung zong a fim cang i a holh zong a holh kho cang tiah chungkhar he neihniam in a ummi pakhat nih The Matupi Times ah a chim. Tutan kan thawng chimnak cumah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.